Акӏэ сыт? Все происходит по его решению и его воле. Его воля. Нтӏэ, псори къызэрыхъур нетӏэ жиӏара Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэм тетурэ фӏырикӏи, ӏейрикӏи, жыӏэдэӏуагъэри, жыӏэмыдэӏуагъэри, джаурыгъэри, иманри, узыншагъэри, узри, къулеягъэри, факъырагъэри, щӏэныгъэри, щӏэныгъэншагъэри, псори сыт иӏисрикӏи Аллаху Тэхьэлам иухауэ абы имыкӏыу щыт. Абы имыуха зыри къэхъу. Ага, акӏэ жыӏэт. Его воля всегда совершается. Воля творений не может пересилить или пересилить его волю. Что он пожелает для своих творений, что он пожелает для своих творений, происходит, чего не желает, не происходит. Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэр зыгуэр жиӏамэ, ар кӏуэцӏрокӏ. Цӏыхухэм езыхэр зыхуей кӏуэцӏрыкӏынукъым, жеӏэ Аллаху Тэхьэлам абы хуэмейуэ. Аращи, Аллаху Тэхьэлэр зыхуейр къохъу, зыхуэмейр къэхъу. Сытмикӏи Аллаху Тэхьэлам мис а хуеиныгъэ жыхуиӏэр, мэшиӏэ жыхуиӏэр ар бгъэдэлъщ. Цӏыхухэми яӏэщ ауэдэ зыгуэр. Цӏыхухэр зыгуэрым хуей, зыгуэрым хуэмей. Ауэдэу щыт-тӏэ? Ар яӏэщ. Аллаху Тэхьэлами ар иӏэщ. Ауэ Аллаху цӏыхухэм, цӏыхухэр зыхуейр, Аллаху Тэхьэлам зыхуейм и кӏуэцӏым иту щытын хуей. Хуейуэра, мыуэдэу щытура, абы фӏэкӏыфыну. Аллаху Тэхьэлэр зыхуейр мо ину къэтхъыхьауэ къащти, абы и кӏуэцӏым итыжура цӏыхур зыхуейр. Цӏыхур зыхуейр, цӏыхур зыгуэрым хуей, хуеифу ищӏа. Ауэ а зыхуеифыр Аллаху Тэхьэлэр зыхуейм и кӏуэцӏым икӏыф. Абы итщ дэнкӏэ зимыгъэзами, дэнкӏэ мыкӏуами. Уама тэшаӏуна илла ан яша Аллаху раббул аламин жиӏэу дэн дей здитыр? А? Ит а Къурӏэным? Дэн дей здитыр? Жузыр къыджефӏэ, сурэ къыджевмыӏэми. Аммэ жузым хэт? Тэкуирыр, а? Фэ зыгуэрым фыхуеифынукъым, жи, езы Аллаху Тэхьэлар псори къэзыгъэщӏыжа Тхьэ абы хуэмеяуэ. Абы къикӏыр сыт? Цӏыхури зыгуэрым хуеифынура, ауэ ар зыхуейр мы Аллаху Тэхьэлам зыхуейм и кӏуэцӏым имыкӏынура. Мис абыкӏэ Тӏэхьауи рахьимэхуллахь къыдгуригъэӏуэну зыхуейр ар куэдрэ жыдоӏэ, иджыри къытыдогъэзэжри, аль-къэдэрым теухуауэ езыгъэлея лъэныкъуитӏым я зэхуакум дэтын зэрыхуейр къыдгуригъаӏуэра. Лъэныкъуэр аль-къэдэрие жыхуэтӏэра. Абыхэм Аллаху Тэхьэлэ зыгуэр хуейуэ ауэдэу къалъытэ. Атӏэ зыгуэрым хуейуэ къалъытэкъым, атӏэ цӏыхур езыр зыхуейр ищӏэжу къалъытэ. Езыр хуейуэ ещӏ, езыр зыхуейр ещӏ. Абы и хуеиныгъэмрэ Аллаху Тэхьэлэм и зыхуеиныгъэмрэ зэпха, зэщхьэщыха щыӏэ. Ауэдэу укъыумылъытэу щыту щытмэ, ауэдэу уемыплъмэ, дауэдэу цӏыхум жэуап зэригъэхьыжыну жаӏэ. Аллаху Тэхьэлэ жэуап дауэ зэригъэхьыжыну цӏыхум? Езыр зыхуейр имыщӏу щытмэ, жаӏэ. Уегупсысмэ, губзыгъагъэ лъэныкъуэкӏэра? Ара зэрыщытыр, цӏыхум езыр зыхуейр имыщӏауэ, залымыгъэкӏэ ирагъэщӏа ӏуэхум теухуауэ жэуап дауэ зэрагъэхьыжыну? Мис абы щхьа цӏыхум езым зыхуейр, зыхуей дыдэр ещӏэ, Аллаху Тэхьэлэм епхаӏым, я и ухыныгъэм пыщӏаӏым, жаӏэ. Мыкӏэ нэгъуэщӏ зы гуп щыӏэ аль-Джабрие жарикӏи, абыхэм убы и пхэнж дыдэу жаӏэ, цӏыхум езым Цӏыхур езым зыми хуитыххэкъым, жаӏэ. И щхьэ хуитыжкъым. Атӏэ хуитыр хэт? Алыхьым и закъуэ. Цӏыхур езыр и щхьэ хуимытыжу зекӏуэра, зрагъакӏуэра? Мыдэ зыгуэр, зыгуэрым ущӏэрыӏэу зэребгъажьэм хуэдэу зэщӏэ, зыгуэрым ущӏэрыӏэрэ щӏыпӏэ зэребдзыхым ещхьу, мис апхуэдэу ирадзыха иужькӏэ цӏыхум и щхьэ хуитыжкъым. Йохуэхур йожьэж, мис апхуэдэу цӏыхури щытура. Езым ирихьэжьа иужькӏэ цӏыхур и щхьэм хуимытыжу кърехьэкӏ. Е нэгъуэщӏ гуэр кърехьэкӏ. Мис абы ирагъэщхь. Мис абы Аллаху Тэхьэлэм псори къыхуагъэнауэра. Мыдрейм хэт къызыхуагъэна псори? Цӏыхум псори ирапхыжауэра. Зым Аллаху Тэхьэлэ зыгуэр къыбгъэдиха, къытриха, адрейм цӏыхум зыгуэр къытриха. Ара? Ара зэрыщытыр? Зыр Аллаху Тэхьэлэм и дей зыгуэр къытрихри цӏыхум къыхилъхьа, мыдрейм дрихьейри Аллаху Тэхьэлэм бгъэдилъхьа. Ауэ Сыт теухуауэ ику итыр зэрыпэжым хуэдэу мыбдежым дей пэжщи, Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я еплъыкӏэр ӏуэхугъуэм теухуауэ анитӏыр зэрыщытауэ, Аллаху Тэхьэлам иухам зыри фӏэкӏым, цӏыхуми езым зыгуэр зыгуэрым хуеину, зыгуэр къыхихыну хуитщ, ауэ а зыхуейр къыхихыр Аллаху Тэхьэлам зыхуейм къыхихам икӏым, и кӏуэцӏым итщ ар. Мис абы щхьэ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зыкъыхуагъазэу, Ма ша Аллаху уэ шиӏтэ, жаӏэу щыжраӏам, лӏо абы къикӏыр? Аллахьым иухамрэ уэ, уэ бухамрэ, жаӏэу мис апхуэдэу къыщыжраӏэм, Аллаху Тэхьэлам гуэгъу сыхуэпщӏауэ ара уэ жиӏа? Ауэдэу хъунукъым жыпӏэ. Атӏэ сыт? Ма ша Аллаху уэхьдэху, Аллахьым иухащ, абдеж щыух. Е зыгуэр къыпыбгъэувэн хуей хъумэ, адэкӏи къокӏуэ ар. Нэгъуэщӏ хьэдис цӏыхухэм мис ауэдэу ма ша Аллах, шаӏэ Мухьэммэд жаӏэу мис ауэдэу жаӏэти, ауэдэу жывмыӏэу ма ша Аллах, thуммэ шаӏэ Мухьэммэд жыфӏэ жиӏа. Thуммэ сыт къикӏыр? Абы и ужькӏэ. Абы и ужькӏэ. Сэри ар адыгэр хъарзынэу есауэ жаӏэ. Дауэдэу зэрыжаӏэр? Аллахьым Аллахьым и ужькӏэ жаӏэ. Тэмэм? Ауэ ар ауэдэу уи фӏэщ хъун хуей жыпӏэкӏэ зэфӏэкӏ. Ар цӏыхум и фӏэщыпсу жиӏэн хуей, мырауэ Аллахь Тэхьэлэр жиӏэн хуей жыдоӏэ, ауэ дызыщыгугъыр уэращ жиӏэ хуэдэу. Мэпсалъэ куэдыр. Ар мис абы къыхуэгъэушын хуей цӏыху. Цӏыхум лъэӏуакӏуэ щыкӏуам и дей зыгуэрым елъэӏуну, зыгуэркӏэ зыхуигъэзэну. Аллаху Тэхьэлара дызыщыгугъыр, ауэ абы иужькӏэ уэ дыпщогугъ жерикӏи, занщӏэу Аллахь Тэхьэлэр иригъэкӏуэтэкӏ лъэныкъуэкӏи адэкӏэ псори абы къыхуегъанэ, псори абы бгъэделъхьэ, абы къыбгъэдэткӏэ абы дей псори щызэфӏэкӏ хуэдэу. Ауэдэу фӏэкӏа емыгупсысу мэхъу. Ар мис а аль-Къэдэр жыхуиӏэр Аллаху Тэхьэлам имыухауэ зыри къызэрымыхъун жыхуиӏэр нэгъэсауэ и фӏэщ мыхъурэ ауэдэ цӏыхум.